Assalamu alaikum, tóile aijja añára saiyúm de Borma New Curriculum or class 10 or textbook or 4 lombor part. Foila cúrut óilde drama, drama mani nathok. Sometimes some writers write stories in the form of a play. Sometimes mani óilde cómo cómo, some writers write stories. Kessú lekóiya ókkole story ókkol leké, kissá ókkol leké, in the form of a play, ekkán kaháni bonibolla. Kaháni bonibolla mani play mani yián to kéla no, zeén niki nathok asé. Nathok yián hotunot hoilla goríbo de yián leké de yiánore hoó de ki play. Which is to be performed on a stage of a theater. Hoó de zibá niki adai goríbo stage ot, hall or otóba cinemar stage or mazé ki goríbo? Adai goríbo. Yián tará goríyore daháibo. Or present as a radio, otóba radio mazé daháibo. Or television program, otóba TV r program mazé daháibo kaháni yián. Such plays are known, endilla kaháni, endilla play ókkol iínore zana za as drama, mani drama buli hoó. There are three kinds of drama, hoó de ére tin dhoilla, tin zator ki asé? Drama asé, nathok asé. Foila cúrut óilde comedy, comedy mani nathok zatiyo, mani thatta mockari gorí maincóre áñca de iínore hoó de. Yá baade óilde tragedy, tragedy hoó de zibár mazé hañdani, ferecani loiyóre fúraibó becbák, íbar hoó de ki tragedy. And or, aró ek becór óilde tragicomedy, tragicomedy hoó de zibár mazé hañdahañdi ferecani yó asé, ar thatta mockari yó nathok ó asé. Tóile yíala. A comedy is a play, mani comedy hoó de íba yián ekkán ki kissá, ekkán play. That is amusing, ziyáne niki áñcaba. And or it makes more people laugh. It make people laugh. Hoó de kaháni yiáne manúic ókkolore áñcaba. In such a play, endilla ekkán kaháni kissáre, endilla ekkán play re, play mazé, the characters may be amusing. Hoó de character yó áñcabait fare. Or the event may be amusing. Event hoó de mamala, ziín niki ére ham horos góthona ókkol goríbo, iín yó ki gorit fare? Áñcabait fare. Or both are amusing, mani diniyane áñcabait fare maincóre. As endilla, You Like It hoó de íba uggwá kitabor nam, and or A Midsummer Night's Dream hoó de íba uggwá kitabor nam. Ei dunuwá kitab are well known comedies. Iín bicí bála bafe maincé siné de, zane de, endilla hoó de iín comedies or ki kitab. Written by William Shakespeare. Leká gil William Shakespeare hoó de ítar dara. Tóile yá saiyúm de tragedy. A tragedy is a play. Hoó de tragedy mani bifotor hañdi uñdi ferecanir sáñte fúre de, yián ekkán ki kaháni, kissá, ekkán play. That has a very sad ending. Hoó de ziyán niki bicí ferecanir sáñte fúraibo. Such a play usually tell, endilla ekkán kaháni, endilla ekkán play hámica hoó about the heroic struggle, mani ekta aijjar kiyóre, zuddóre. And or the downfall of the main character. The downfall mani fore, of the main character, main character or uore fore ennan. Shakespeare's, Shakespeare or Mishebat hoó de tragedy comedy hoó de leká ennan kitab íba, and Julius Caesar are famous tragedies of English literature. Mani e dunuwá bicí mochúr English or literature lekár mazé. Literature mani leká wa. So is Romeo and Juliet. Hoó de Romeo de Juliet buli hoó zibá niki tragicomedy play lekké, íba yó bicí ki ferecanir en hoó de. Iín lekké de hone? Shakespeare. Yá baade 3 lombor óilde tragicomedy, zibá niki ferecani adde kúcir sáñte fúraibo. A tragicomedy is a type of play. Hoó de tragicomedy hoó de íba ek zator uggwá ki hoó de kaháni, hoó de leká ekkán, hoó de uggwá feeling leká hon leké de. That is both sad and amusing. Zibá niki ferecanir sáñte yó ar kúci háñci áñcaba yó ki goré fúra. The Winter's Tale hoó de kitab íba otóba kaháni ennan, and or The Tempest hoó de kaháni ennan are well known, iín bála bafe siná za, Shakespeare's tragicomedies. Shakespeare or tragicomedies lekké de hoó de play kitab ennan. Yá baade when a play hoó de, sorry, When a novel, zetún mazé uggwá dhoóñr kissár kitab, kahanir kitab, or a poem, uggwá kabbiya, or a play, ekkán kahani, otóba ekkán play kissá eriya, is of the highest quality, yían bicí uoror takkar ó, it becomes a classic, hóde yían boni aiyé bicí uoror takkar, important, zoruri boni aiyé. Thus, e bafe, classics in literature are novel. Classics hóde bicí kimoti, bicí dami, important, otóba fonna loi taallukat gorí de endilla leká hódin ar novels, í hódin dhoóñr dhoóñr kissá, poems, kabbiya, and plays, kahani, otóba nathok, that are of top quality, ziín niki bicí uoror takkar ó. They are pleasurable to read at any time. Íin kúci lage foitté ze honó thaimot. And they have enduring cultural value. Íine basai raké rosomi kimotire, damore. As a literate nation, endilla leká ola uggwá zati hísafe, endilla history mazé leká asé de, kabbiya leikká, kahani leikká, kitab ókkol leikká asé de, endilla uggwá zati hísafe, ours is a literate culture. Hóde añárar gán leká asé de endilla uggwá ki rosom. And hence, sádharonto, we too have our own literature. Hóde añárattú yó añárar nizor leká. Surely, sóiyi gorí, you must have come across such mimer terms. You must have come, tuáñttú hámaha aá foribó, foriyóre, zaniyóre, across such mimer terms, endilla Bormar ziín niki kabbiya, history, kahani, mane drama leikká asé iínore. Such as, endilla, Yethu hóde íba, Yegu hóde íba, Piu hóde íba, Ichen hóde íba, Ainchen hóde íba, Lese hóde íba, Thotte hóde íba, Bole hóde íba, et cetera, aró aró asé. All of beggílin, which are the various kind of poem, ziín niki dhoilla bodhoilla zator hodin kabbiya of Myanmar literature, Bormar lekár. Tóile ottú ziín niki nam diya, iín beggín kabbiya, iín beggín Bormar, óniya, iín hodin ki literature leká. And are, of course, oboicói, we have our prose, añárattú nizor ki asé, sape asé, mane leká asé, and drama, aró nathok ó asé. You might even happen to know, tuñí honótte zani faribá, or have heard of some prominent figures, ar tuñí fúinno de óibo kessú important, bicí zoruri cókolore, in Myanmar literature, Bormar leká. Of the parts given in the box below, ziín niki lamar box or mazé diya giyé.